Pa Ceu si lai, Sermon Pastor Van Dawt Pu si lai, Thamthok thlacam kha Upa Bi Thei si lai, Solo Samat Tial Pu kha si lai, caan caan hmang mi kan si lai. Pum hruaitu dingah Baibal Cathiang ka van rel ta lai. Bawipa cu a nungmi Pathian a si. Ka khamhnak le ka khamhnak lungpi cu thangṭhat ko u. Pathian cu ka khamhtu a si. A lianngannak kha thangṭhat tuah u. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pek ko seh. Cucu upa Bithei nih ṭhangṭhang kan campiaknak caan si lai. Jesuh Khrih min a sawm. Kan sa tikah lai Hakha lei i Doctor te sayama te cung ah khan lawmhnak bia chim loin ka ṭhut kho lo caah kan thawhnak si. Le 90 le kum thum ah khan hi Naka tapung pawl hi an umnak an headquarter a phan. Cu lio ah cun an ralkap kha an pine an state chung i doctor thiamthiam timi kha parku pathum bak kha an rak hruai hna i an thlam ah cho ah khan an headquarter ah khan an ralkap vialte kha medical check check up khan an tuah hna. Khatkhat ka hmuh tikah hi bantuk hi kannih hi hi bantuk dirhmun hi kan phan kho te ve hnga maw ti kha ka lung sadu ka rak thah bal. Le cun kanmah Kawlhanji a simi Kawlram chung Kawlhanji tuahmi kan hawile pawl khi ralkap tha an lak ah khin an ciamazi khi medical check up an tuah ta hna a awngmi lawng te ralkap an lak hna. Kannih cu ralkap kan ṭuan lai ti kan rat tikah kha bantuk kha kan i tuah kho lo. A rami paohpaoh kha ciamazi check up tuah law okay kan ti dih. Le atu bantuk in hi i chawn khawhmi zawtnak a neimi zong kan um kho. A thiang ngaimi zong kan um kho. Chawn khawhmi zawtnak a neimi ralkap kan bu chungah an um tikah tampi hawi le kom a dam komi hmanh kha zawtfah dam lonak an kan tun hnawh khawhmi ka si. I vun tuak ahcun ṭihnung ngaimi ka si. Cuticun hnabei bak khan kum 20 kum 30 lengmang cu kan rak kal i Pathian zaangfahnak in kan mipi an thlacamnak thawng zong si lai. Tuchun zong a sayama nih hika an kan checkmi pawl chungin a result te kha vun ka ruah tikah tui vawlei cung i lar ngaimi ṭihnung ngaimi zawtnak HIV pawl te hna cu kan thiang bak. Pathian sin zongah lawmhnak bia chim cio si timi zong kha forh chih kan duh hna. Cu tu bibo sibo timi tu cu tlawmpal te a vun neimi te zong kan um lai. Kha bantuk kan sining result chuah khawhnak tiang i hika ah kan ngandamnak ca i biapi ngai i a rak kan chiahpiak i a rak kan rak hawngmi hna he Concern Volunteer Group pawl kha nan cungah kan i lawm taktak i kanmah tu cun kanmah lei tu khan nanmah nih nan kan nan hna kar ah nan kan tet tuk kha kanmah lei tlam kan rak tling lo par ruat kan fakpi kan dirhmun zong kha theihpiak thiam i a kan theihpiak thiam hram ko timi zong kha vun nawl chap kan duh hna. Cun a ra lai ding hi nan mission kanmah cung i nan mission par zong ah khan kanmah zong a si khawh tawk in kan rak i zuam lai i cun a Cu bantuk te kha hmailei ca zong ah khan ṭha ṭham lo tein rak kan daw ko timi zong kha sawm chap kan duh hna. Le cun hi na kan rat hnawhmi chungin mipi siseh Khrihfabu lei chungin atu a kan a kan ṭhehpiakmi nan sinin nanmah hmang in atu a kan ṭhehpiakmi hna cung zong ah khan an i lawm tuk timi zong khan nanmah nih nan theih hna caah khan nanmah zong nih khan lawm bia kha an i lawm tuk te timi te kha ka kan chimpiak peng timi zong kha vun chim ka duh i cun kannih hika hi bantuk ngandamnak le biatak tein an kan zuampiakmi par ah khan kanmah inntek hna zong nih khan dawtu pawl i an kan dawtnak kha zawn te kha kanmah lei zong kha tuah ding kha tampi um caah khan cuti ralring zia cuti ti na thu na dir lai cuticun na din na ei lai tiah an kan cawnpiakmi le an kan cahmi te kha biatak te zong kanmah zong nih kanmah ca si ko caah khan zulh khawh i zuam si timi zong kha vun sawm pah ka duh hna. Cuti ah siseh kaa lawm. Fa upa Ceu Nawl, Sang Maw, Pu Kumi, Solo, Sipa upa Tial Khun, Hramtho Thlacam, Khrihfa upa Ti Sui, Tholong Thlacam, Khrihfa upa Pu Mua Chia, Tholong Khawlhtu, Khrihfa upa Sanei Ong le Khrihfa upa Piang Thang, Zapi Aiawh Thlacam, Khrihfa upa Biak Lian Thang, Zan, Chairperson a kan tlaih biatu tiah Khrihfa upa Nu Ca Bawr, Sarmu Pu Hla Thun, Solo, Lal Tuama, Mama, Hramtho Thlacam, Upa Chawngtu Lian, mah vial kha thlaici cinza ta ngei dingmi pawl an si lai. Mah vial cu thlaici cin le za ta ngei dingmi pawl an si lai i pathina rat khat chih ka duhmi cu tu pu service ti ah hin Kiamai tiah te kha siama le sia pawl nih a kan theih piak ṭha lai i mah kha ko hmanh ah inn duai lo te tahchunhnak kan tang ti le ti kha van kha chih ka duh. Tuai te lawmnak bia va chim ta ve ka duh i kan pu nih va chim cang ko na i nihin cu kei cu ka taksa zaang mi le ka thinglung zaang mi cu khuaruahhar bak si. A thlok man ah thlok men lai ti tiang cu ka ruah. Cucu zeidah si ti si ahcun nihin ni ah hi Victoria camp ah a ummi siseh ram le miphun caah rianṭuanmi mi tlawmte kan si i mi tlawmte chungah kan hnu an ra voikhat an ra nak kha mipum neimi le sipum neimi hna kan hmuh. E keimah lei sibawipa simi ka va chuh ve ka va tuat ve ni ah khi cun mi tlawmte kan si mah kum nga hi cun kan zapi nih yoga te pe kan si ko cang lai miphun ca ṭha te rian ṭuan timi kan le lo ti ka ruah hi ka lung re thei ngai ni na Hakha i sia le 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 kan siama te an rai ka ko sia nan chut mi hi ong mu pakhat bok i kai hmu tikah khi ka thinlung taksa a zaang ngai a cungah zong na chim cawk ka nei ke mau pa kha va chim chih ka duh. Cu lawng si lo i kanmah seikhat nih a herh bau mi kan herh dingmi kan tuah khawh lomi pawl hna tiang khi an hna an rak ter i a kan phorh tikah khi an cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i kanmah nih cun an caah an hrangah a ṭhami kan tuahpiak ko lai lo. Nai le an lam kalnak an lam khua Bawipa nih khua sauhna le hnangam tein lam kho hram seh ti kha lunglawmhnak bia chim duh ka bia ka lawm tampi kan lawm. Khan kan i lawmh bantuk khan ka hin kan rak ṭha te kan sia te kha hika ummi nih khan dawt khawh cio kha i zuam hna usih ti zong kha keimah nih ca kan duh hna. David pa dawt ding lawng si loin kan pu le dawt ding lawng si loin kan family tete zong kha ကျွန်တော်တို့ ကြက်ဥတစ်လုံးရှိရင်လည်း ဆရာမတွေကို လာပေးပါ အာနာဖို့ မရှိပါဘူးနော်။ Nga ca te nan nei zong ah rak pe ko hna u nga kha kha hmailei zong ah bantuk kan dawmi Ka hin anmah sin CS nih chim bantuk khan anmah sin in ka sin thilri tete a kan hlumi tangka tampi tiin a kan hlumi te ca te ca zongah khan thla fak piin cam hna usih law hmailei ah an kawlhawlnak ding ca le an maika in kan sayama te doctor te kan pastor ka hin tluang tein an lamtluan ah a kha an Khrihfabu chungkhar ah tluang tein an phanh ṭhan nak ding zong kha thla fak piin campiak hna usih ti zong kha mi sawm kan duh hna. A pahnihnak ah tuchun ah ṭhitumnak kan tuahnak ah a kan telpitu ka ummi siseh khual kan si ah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A kan bawmchantu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Ahhin chungkhin lei ah ṭuanvo kan lakpiaktu Siasang le nau le cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti zong kha ka hmun tein van chim ka duh i cun tu pumpi in secretary nih chim bantuk khan ka hin kan sayama te kan saya te nih khan program kha an hman lai i mah an hman dih ah khan ka hin ralkap pawl hawi le kom tete kha fellowship nak kha hika monu le mopa thlahnak kha a um peh ṭhan a si lai i a tel khomi paoh kha kan tel ti zong kha sawm chih kan duh hna. Kan sanpin te kan i sawm ti te hna lai kan dihlak tein ti zong kha sawm kan duh hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tiang cu kan ngai caan si lai i Sayama Church Bawipa Jesuh Khrih min kan sawm. Hi camrualnak kan neih hna lai i kan neih hlan tiah cam ca duhmi kan um si ahcun caan kan on ta lai. ကျွန်တော်ကျွန်တော်မိဘတွေတေဘကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတဲ့ဆရာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်အမေကဖုန်းဆက်လာတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်အဖေကအဖေလာချင်တာဆိုပြီးမှအမြတ်ဆုံးပြန်ပါစေဆိုပြီးမှအမေကဖုန်းလာဆက်တော့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကဒီလူမှာတေဖို့ချင်ဖို့ဆိုတာဘုရားလက်ထက်မှာမရှိပါဘူးအဲ့ဒါကြောင့်တေဖို့အိမ်ကိုကျွန်တော်ဘယ်သူမှလောကလူကမတက်နိုင်ဘူးဆိုမှတ်လို့မရဘူးဘုရားဘုရားလို့ပဲတော့ပြောတော့တယ်အဲကြောင့်ကျွန်တော်မိဘလည်းချီတော့ကူညီပေးကြပါလို့ဘုရားကစိတ်လို့တော့ကျွေးမယ်ငါ့ကိုရှာပါတွေ့မယ်ဒီငါဒီလေဒီလိုလားတွေ့ခင်မယ်လို့ဘုရားကကျွန်တော်ပဲတော့ပေါ်ပြထားပါတယ်အဲကြောင့်ကျွန်တော်ဒီဒါကြီးဘာလို့ဒီနေ့ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာရောက်ရဆရာဆရာမတွေအေးဘာသာလာဒီမှာလာတော့ကူညီပေးတာကျွန်တော်တကယ်တော့ဝမ်းသာပါတယ်ကျွန်တော်မှာတက်နေတဲ့ဝင်းချင်းမရှိအခက်အခဲရှိဒါမဲ့ဘုရားကကျွန်တော်အလိုလိုနဲ့အေးဆရာတွေဆရာမတွေကပို့ဆောင်ပြီးတော့ဒီလိုဝမ်းကူညီပေးတာကျွန်တော်အများကြီးပါတယ်ဆရာတွေလည်းကျွန်တော်အဲအများကြီးရှိတော့ပေးလို့ပြရတယ်ပြီးတော့ဒီနေ့နေရာဒီမှာရှိတဲ့အေး Facebook မှာရှိတဲ့ခဏတွေ့ရဲ့အေးနိုင်ငံဒီမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်ချင်းရောက်ဖို့ခရစ်ရဲ့နေရာလေးမှာရှိတဲ့ကြောင့်ကိုကျွန်တော်ကိုဘုရားကငွေချခဲ့ရှိပေမဲ့အေးကူညီနေဖို့ဘုရားကသူလက်တွေ့နေဖို့စီလုံးရှိနေဖို့ကျွန်တော်ရအောင်လို့ကျွန်တော်ဒီနေ့တောင်းတပြချင်အလုံးစုံနေပါတယ်။ Tumi cu Matthai thawngṭha dal 16 caang 13nak zawn in ka rak rel lai. Jesuh cu Caesarea Philippi khua pawng ram ah khan a va kal i a zultu hna cu, "Mi nih Mi Fapa hi aho a si an ka ti dah?" tiah a hal hna. Annih nih a cheu nih tipil petu Johan a si, an in ti. A cheu nih Elijah a si, an in ti. A cheu nih Jeremiah maw profet pakhatkhat bik a si, an in ti, tiah an leh. Cun a thawh hna i, "Nannih nih tah aho a si nan ka ti dah?" tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i, "A nungmi Pathian Fapa, Messiah kha na si," tiah a ti. Jesuh nih cun Johan fapa Simon, mi vanṭha ngaingai na si, zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i a ummi ka Pa nih aan pekmi a si. Cu caan thawk cun Jesuh nih a zultu hna cu Jerusalem ah a kal lai i upa hna le tlangbawi ngan upa pawl hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih harnak tampi an ka pek lai. An ka thah lai i nithum ni ah nunter ṭhan ka si lai tiah fiang tein a chimh hna. Peter nih a dang deuh ah khin a hei kalpi i a mawhchiat. Bawipa, hi thil cu Pathian nih na cungah tlunter sawh hlah seh tiah a ti. Jesuh cu a hun i mer i Peter cu, Satan, ka sinah um hlah. Na ruahnak hi Pathian ruahnak si loin minung ruahnak a si caah ka caah zuamtu na si. Cathiang kan relmi a Bawipa Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. I tuzaan caan hi mah in program dang kan ngeih caah caan sau ti chim ka tim lo. Tawi tein chim khawh ka zuam lai. Bawipa thangṭhat i amah sinah thlaza cammi zumtu nan dihlak cung le tuzaan caan thawngṭha a phuang a chim i caan ngeimi vialte nan dihlak cungah a dirgam kho lomi kan Bawipa kan Pathian dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau lamhruainak, hnangamnak, daihnak, hawikom umpinak cu atu le zungzal nan dihlak cungah dongcat loin hmun caan cing ko seh.